Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Sobat Mantul, jumpa lagi bersama saya Rizky Anugrah Akbar di channel kita Rizky Yayan Aau. Kali ini Rizky dak nak nge-review makanan, tapi Rizky nak nyubo masak makanan. Kita hari ini nak masak sambel terong. Bahan-bahannyo, jadi yo, ado cabe panjang ni, cabe abang ni, kumbek 15 ikok. Cabe rawitnyo kalu nak nambah pedas, cacak limo biji be jadilah. Ado jugo ini bawang merah enam ikok, kecik-kecik olehnyo, bawang putih duo ikok. Tomat, jangan lupo tomatnyo untuk memerahkannyo, yo dak? Abang-abang lebih mantul. Dan ini jugo jangan lupo terongnyo, yang pasti ini pemeran utama. Langsung bae kito cubo masaknyo. Ini kito potong-potong dulu, yo dak? Cabe-cabe ni lah sudah dicuci galo ni tadi. Lah sudah dicuci bersih galo, kito potong tetak-tetak bae. Kito blender, make blender mak ini hari, dak usah repot-repot. Blender lah ado ni. Kalu dulu nak mirek-mirek, kalu ini kito blender bae. Cabenyo kito tetak-tetak, biar blendernyo dak pulo begawe nian, yo dak? Dem. Sebelum diblender, kito enjuk minyak. Biar dio idak keset. Ado licin-licinnyo kan. Nah, enjuk dikit jadilah minyak tu, jangan banyak jugo. Nah, kito tutup. Kito blender, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, Sobat Mantul, sambelnyo lah siap dak? Terong pulo kito siapke. Terong nah, kito siapke. Kito tetak-tetak dulu. Terong. Terong siapo tu? Jadi kito tetak-tetak dulu dak? Ambek lah palaknyo ni untuk apo? Buang. Terong ni kito mudah model nyamping bae lah. Biar agak menarik dikit apo cak mano? Nak ketebelan, nak ketipisan, terserah lah. Namonyo jugo baru belajar. Dem, udah siap ini. Udah siap, tinggal kito goreng ini dulu, yo dak? Lanjut. Kito siapke wajan samo minyak goreng. Nah, kito panaske. Panaske dulu. Kalu lah panas kagek, kito goreng ini, yo dak? Tapi tunggu panas dulu. Oke, Sobat Mantul. Minyaknyo lah panas, guys. Hati-hati ini. Olehnyo ini kan ado air-airnyo, masuk minyak goreng. Kito goreng dulu. Dah, sikit lagi kito matike, kito angkit, dak? Matike. Cerok, no, kito cerok. Terongnyo ini kito tiriske dulu, jangan banyak gine ngandung minyak-minyak yang tidak berfaedah, oke? Oke, kito sekarang tinggal nyampurke sambel yang kito buat tadi dengan terongnyo, yo dak? Biar jadi terong, terong dicabe. Nah, yo dak? Kito panaske dulu minyaknyo dikit bae. Kito panaske minyaknyo dikit bae, jangan banyak gine. Kalu lah agak panas, kito masuki baru sambel tadi, yo dak? Kito masuki sambelnyo tadi yang kito buat ini. Nah, gongseng-gongseng dulu sebelum masuk ke terong tu. Kito gongseng ini biar dio ni masak gale. Nah, dikit apinyo, kito masuki gule. Kito masuki gule biar ado garing-garingnyo dikit, yo dak? Nah, kito taburkan gule. Oke. Ongseng-ongseng lagi. Sudah gula, garam jangan lupa. Laju dak masin, dak pakai garam. Kita congkel ke garam. Nah. Laju gongseng lagi. Nah, kita masuki penyedap. Kalu ado nak pakai Masako, dak apa-apa. Kalu aku pakai ini, kita idak disponsori, tapi kita pakai oleh karena lemak, ya dak? Oke. Caknya lah sudah, mambunya juga lah harum. Tinggal terongnya bae kita masuki, oke? Masuklah terong kita tadi. Wah, sedap. Rasanya nak cak mana bae, terima. Kalu masak bulan puasa, jangan nyicip, batal kagek. Biarlah, Tuhan itu pasti ngenjuk rasa yang nikmat untuk umatnya yang berpuasa tapi masak. Oke? Jangan sampai kita tercicip, kagek dah galak berhenti. Laju. Sekenyangan laju. Laju sekenyangan, makan nasi laju. Insya Allah, Tuhan itu pasti ngenjuk yang terbaik. Kuncinya apa? Bersyukur, kan? Segala sesuatu tu bersyukur. Ha, Jok, penampilannya, Jok, jingok dulu. Tak tahu lemak idaknya kagek. Nah. Kita tiriske dulu di piring kita ni tadi. Maaflah, piringnya betumpuk-tumpuk. Kita ambek piring bersih. Cak mana, Sobat Mantul? Ini dia penampakan hasil dari masaknya tadi. Dan apa nak dicium? Bahaya, puasa, kagek hilap. Ya dak? Jangan dicium dulu, jangan dirasa dulu. Nunggu azan dulu, baru kita makan, ya dak? Nah, maghrib lah sudah. Alhamdulillah, lah mecah puasa sehari ni. Nak nyubo ke dak kesabaran nian, nak nyubo ke setuo ni aku. Nah, yang ku masak siang tadi, yang Rizky masak siang tadi. Nak dicubo ke nian. Apa dia nan rasanya ni? Apa lemak, apa cak mana? Juk nasi dikit be. Olehnya tadi lah makan, nah, lah makan borgo. Nah. Jadi makan nasi dikit be, nyubo ke. Kalu lemak, alhamdulillah. Pertamo kali masak terong, terong dicabei. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Pertamo buat lemak pula. Dak pacak lagi nak. Alah, siapalah yang nak dienjuk makanan ni biar tahu rasanya. Kalu aku dewek agak ujung mudi ke, tapi sumpah lah nah. Untuk pertamo kali masak ini, mantul nian. Terongnyo. Terongnyo. Siapa ngasih resepnya? Bini, resep dari istri tercinta. Mantul, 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 mantul banget, mantul banget.